ada ini. Dekat sekali dia. Pol. Sebelah sananya. Nah, ininya guys, poinnya guys. Besar. Jumbo. Mantap. Tunggu lagi guys. Kodok kelihatan. Oke guys, kita ambil poin dulu guys. Mana tadi? Ep, karena alarnya aja lah kasih laju bukanya. Ih, aku berjalan jalan kasih am. Nya, kelihatan lah. Melatup juga bunyi kawal tadi sebelah itu. Bunyi tegas itu. Oke guys, lumayan lah poin hari ini. 4 ekor. Ini suhu penembak guys. Jumbo. Besok mencetak 10 lah paling sedikit.
Sekian informasinya guys. Daripada Jong. Kenapa aja kak? Tok pas ya ano ano lun robot bang toto sini kan mau tutup bos ngapang lesok Bawa. ano lun pas yang merah apa dikem na kan aja situ nembak kan Kuy. ba Kalau cocok lah lu. oh aja Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.